Assalamualaikum, selamat datang di channel Nanda Hero. Di video kali ini saya akan bagikan tutorial tentang cara mengubah lagu di template CapCut. Langsung saja kita menuju ke tutorialnya. Di sini silakan teman-teman buka aplikasi CapCut, lalu silakan ke menu template seperti ini. Kemudian di bagian sini silakan teman-teman itu cari video template yang ingin digunakan. Misalnya ini. Kita gunakan template-nya. Silakan masukkan sebuah foto. Kemudian jika sudah silakan ekspor. Kita pilih yang ekspor tanpa tanda air. Kita tunggu prosesnya sampai selesai. Kemudian jika sudah, kita hapus latar belakang TikTok, kemudian masuk ke CapCut, tap selesai. Di sini silakan kembali dan beralih ke menu edit, kemudian silakan ke proyek baru, masukkan video yang baru saja diedit di template. Kemudian di bagian sini silakan tap videonya. Lalu untuk volume silakan teman-teman itu nolkan seperti ini. Kemudian jika sudah silakan tap tambahkan audio. Silakan masukkan lagu yang ingin teman-teman gunakan. Saya sudah siapkan videonya itu dari TikTok. Kemudian kita impor suara saja. Nah, maka untuk hasilnya seperti ini. Nah, jadi kurang lebih seperti itu untuk hasilnya. Demikian video tutorial kali ini tentang cara mengubah lagu di template CapCut. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya di channel Nanda Hero.